Imagu, vi cuŝas en la herbejo, dum bela somera nokto, rigardante al la cielo. La cielo sfero turniĝas malrapide super vi, portante tiujn brilajn punktojn la steloj. Vi povas vidi tiom multe da steloj, ke vi ne plu povas kalkuli ilin. Kaj vi ekpensas pri vi mem, en tiu ĉi loko? Vi, malgranda homo sur nia malgranda planedo, perdita en la grandezo de la spaco. Kai vi subite demandas vin, nu, mi estas tie, sur tiu planedo, sed kiom da planedoj troviĝas preter nia sunsistemo, kiom da mondoj troviĝas en la grando de la universo? 4071, laŭ nia nuna scio. Saluton al ĉiuj, jen doktoro Loĉjo. Hodiaŭ ni parolas pri ekstersunsistemaj planedoj. Kaj en tiu ĉi serio da epizodoj ni vidos kiel oni malkovras ekstersunsistemajn planedojn kaj kiel oni lernas pri ili. Male al la angla aŭ franca nomoj de exoplanet, extrasolar planet, ekstersunsistema planedo estas tre facile komprenebla koncepto. Temas pri planedoj kiuj estas ekster nia sunsistemo. Tiuj planedoj rotacias ĉirkaŭ alia stelo ol nia suno. Simple. La unua planedo malkovrita ĉirkaŭ alia stelo estis trovita nur en 1995, kaj la nombro de konataj planedoj daŭre kreskas. Preskaŭ ĉiusemajne oni povas aldoni planedojn en la datumbazo. Fakte la nombro kiun mi donis je la komenco sendube jam malĝustas. Sed vi povos trovi la detalan liston de la konataj planedoj kun siaj ecoj sur diversaj retejoj. La ligiloj estas en la priskribo. Tiu subfako de astronomio evoluas tiom rapide, ke la plimulto de la libroj pri astronomio kiujn mi havis dum mia junaĝo, do ĉirkaŭ la jaroj 2000, ne mencias ekstersunsistemajn planedojn aŭ tre mallonge. Komence tiu fako temis ĉefe pri la detektado de la planedoj, sed oni povis diri nur malmulte pri ties ecoj. Hodiaŭ oni ne nur detektas planedojn, sed oni ankaŭ povas scii pli pri la kunmeto de la atmosfero kaj pli kelkaj aliaj gravaj fizikaj parametroj. Pro la metodoj uzataj, la fako komence estis ĉefe afero de astronomoj, sed nun ĝi estas ankaŭ parto de planedoscienco. Kvankam la tekniko ege pliboniĝis kaj la fako estas pli kaj pli sukcesa kaj populara, trovi planedon ĉirkaŭ alia stelo restas tre malfacila. Estas tri kialoj por tio. Unue, tiuj planedoj estas tre malproksime rilate al ni. Due, ili estas tre proksime de sia stelo. Kaj ili estas tre malbrilaj. La unua punkto estas facile komprenebla. La plej proksima stelo de nia suno, Proxima Centauro, troviĝas je 4,22 lumjaroj de ni. Ne ŝajnas for? Jen la suno. Jen la tero. La distanco kaj inter ni kaj la suno estas proksimume 150 milionoj da kilometroj. Tiun distancon oni ankaŭ nomas unu astronomia unuo. La lumo de la suno bezonas 8 minutoj por atingi nin. Nun jen Plutono. Plutono troviĝas je preskaŭ 40 astronomiaj unuoj de la Suno. Tio estas 5 lumhoroj. Do nun imagu Proxima Centauro, je 4 lumjaroj. 268.000 fojoj la distanco inter la Tero kaj la Suno. Mi neniam trovos skalon per kiu mi povas reprezenti ambaŭ la Teron kaj Proximan. Kaj Proxima Centauro estas la plej proksima stelo al nia suno. Multaj aliaj steloj estas je dekoj aŭ centoj de lumjaroj. La dua problemo estas, ke planedo estas tre proksime de sia stelo el nia vidpunkto. Do vi bezonas teleskopojn kun grandega distingkapablo por apartigi la planedon el sia stelo. Oni ofte diras, ke observi planedon ĉirkaŭ alia stelo estas kiel observi lampiron flugante ĉirkaŭ lumturo. Sed almenaŭ lampiron elsendas sian propran lumon. Fakte vi havas la trian problemon. La stelo estas multe pli brila ol la planedo.
La planedo nur reflektas la lumon de la stelo, kaj ĝi estas malgranda rilate al ĝi, do ĝi ne resendas multe da radiado. Kutime temas pri miliardono de la brilo de la stelo. Do, kion tio signifas por la serĉo de planedoj? Unue, se vi volas rekte observi planedon ĉirkaŭ sia stelo, oni bezonas tre specialan teleskopon. Due, oni eble ne serĉu la planedon mem, sed oni serĉu ian efikon de la planedo sur sia stelo. Tiu nerekta efiko fakte estos pli facile atingebla, kaj tiel estas la ĉefa metodo uzata nuntempe. En la venontaj epizodoj ni pritraktos la ĉefajn metodojn uzatajn por detekti planedojn, sed ni ankaŭ vidos kiel tiuj metodoj povas esti uzataj por mezuri la fizikajn ecojn de tiuj astroj. Dankon pro via atento, kiel kutime ŝatu tiun filmeton, komentu kaj diskonigu ĝin. Se vi ne volas mistrafi la venontajn epizodojn, abonu la kanalon kaj klaku sur la sonorilo, tio ankaŭ helpas.